Hatzi, Hatzi, Hatzi vun Lina Sommer. In de Eh vum Rentner Miller war sunscht alles schä im Blei. Eens nur hot sei Fra verdrosse, un des war sei Nieserei. „Liewer Gustav“, sagt se efters, „nies doch net so intensiv. Weescht, es fallt mer uf die Nerve, wann du gar so explosiv.“ Doch der Gustav, sunscht e Lämmche, in dem Punkt gibt er net noch, un sei Julche macht em Vorwürf un sie stichelt Dag für Dag. Ringsrum alles still un dunkel, schauerlich un schwarz die Nacht. Guck, zwee resolute Reiber hän sich uf de Weg gemacht. In die Villa vum Herr Miller schleichen se mit bloße Fieß, weil se wissen, dass dort drin halt allerhand zu hole is. Wie se so am beschte stehle. Horch, Hatzi, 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 sie verschrecken un sie laafen. Blä Karriere als wie noch nie. Wie de Papa sich am Moie den Schlamassel do betracht, hot ihm trotz dem große Schrecke innerlich sei Herz gelacht. „Liewi Mama“, triumphiert er, „hätt ich net so laut geniest, wärscht du jetzt, des derfscht mer glaawe, kurzerhand schun ufgespießt.“ Voller Rührung sterzt die Julche ihrem Gustav an die Bruscht, un seitdem derf er jetzt niese. Intensiv noch Herzensluscht. Hatzi, Hatzi, Hatzi.